Hello, tuni Zogam vai le Zomi vai ci ni maw? Tua thenno cik khat gen nuam hang ei leh, a beisa ni 10 lai a maw, ni 12 lai khawng khat a pen UN makaipipa i CNA News panin a ki-interview na tawh kisai themkhat gen nuam ing. Ina, a Mang lai in bel, a Mang pau in a genna mate, tua themkhat ngai ni maw? Myanmar remains in turmoil nearly a year since the military coup. Civilians have been killed and activists imprisoned. Some say that the country is slipping away from international attention, but the head of the United Nations has defended the global response. He says that the international community has not abandoned Myanmar. I don't think the international community abandoned Myanmar. On the contrary, we are totally committed to support the Myanmarese people, and we have been clear that we want democracy to be reestablished, we want prisoners to be released, and we want the end of repression to the people in the streets, especially with the number of victims that is appalling that has been occurring in recent times. I've been in very close contact with ASEAN. I'm a strong supporter of the five points that were decided by the ASEAN leaders. And I also welcome the fact that the ASEAN leaders have not received the de facto leader of Myanmar in the summit that they had, as well as I did not participate, and we did not have a meeting of the UN ASEAN at the level of Ministers of Foreign Affairs. So I think there has been a very clear position that we want things to change in Myanmar. Of course, we know that the Security Council is divided on this issue, and so the capacity of the Security Council to act is limited. But I have not lost hope, and I want to express to the people of Myanmar my total solidarity in this tragic situation in which the political problems are compounded by COVID, by terrible humanitarian suffering for a people that doesn't deserve it. I've been in Myanmar several times in my past capacity as High Commissioner for Refugees, and the people of Myanmar does not deserve to be treated in this way. Do you Hia a gen pen hih Kawlgam, UN in a mate, Kawlgam mipite pen hong nawlkhin, hong phawkkha nawn lo, hong awlmawh nawn lo uh hi cih pen mipite in a gen uh hi. Tua pen nang, tua pen hih UN makaipi pan maw, a dawnkikna hi na, Kawlgam mipite pen hong kimangngilh lo hi. Democracy lampi tungah a tunkik nadingin ah tua a kiman naingai a cintate, makaite mate, tuate a suahtak nading le democracy lampi tungah Kawlgam a tunkik nadingin ah hong kihanciampih hi cih le tua khitteh ASEAN makaite tawh zong na kisem khawm hi cih le UN i nasepna pen a kantat om mate, limit om hi cih pen tua ama genna maw. Ina tua a gennopna ina hih UN a pen Russia le Sen tenah hong kankot den ci mai ni. Cinopna zong hih ASEAN lo buang amau a sep theih om nawn lo ci theih phial maw. In UN pen ei lamet banga hong leng zuahzuah lo ding cihna hoihtaka kitel ci ni. Bang hiam cih leh Sen le Russia ten hong kankot den uh ci mai ni maw. Amau hong nawngkaisak den uh suak ve maw. Tua khat. Tua khitteh ASEAN i thukimna mate, Min Aung Hlaing tawh a thukimna chetna five point consensus a cih uh, mi kiman teng hong suakta ding, tua khit ciang naingai suinuipuai bawl ding, tua khit ciangin ah hih buaina hanga a thuak teng in huhna ngah ding cih maw. Tua hi na galtaite ahi zong tua teng pen ASEAN tawh kithukimna mate. Tua hi na, tua kithukim phial zong i gam pen tua teng Min Aung Hlaing in a sem phial zong hong kikhel taktak khol lo ding cih thu. Tua hi na, tua khitteh tu laitaka galdona vai PDF te le hih SAC Min Aung Hlaing mate tua kikapna vai. tua vaite a kipan themkhat gen suk nuam hang in ah, pawlkhat Zomi sungah pen gal kikap lo ding, galkap en va kap kei leng bangmah hong nawngkaisak lo uh mate, mipite a gen theih loh nading va kap seh kul lo a ci pawlkhat om hi. Ahi zongin ah tuate cih pen man ding tawh kibang napi in man khin lo, bang hang hiam cih leh Kawl galkapte in ah mi 700 val bang a thah khit uh cianga hih PDF te hong ding pan a ve maw? Hi na tua pen chet khat ci ni, kap lo eu ding a cite zong man khin lo. In tua khit ciangin ah kap ding a cih a kapsa ci mai ni, hih PDF te lam pan zong themkhat a et phathuai ah hih i lampi khak in ah van man khangsak cihte, tuate khawng zong pen bang hiam cih leh i mipite mah in thuak mate, tuate zong amau a ding a hih galkap ngongtat Min Aung Hlaing mite, galkapte mate, tuate dona zong nawngkai ahih cianga lam khak uh maw cih bel a kisei in bel tel khang in ahi hang, mipi a nawngkaisak, mipi van man khangsak liang mate, tenten a van man pen a zah nih banga khang liang cihte, tuate pen PDF lam pan tuate a piangsak kha i hih leh zong i nasepna pen i tongtat kik ding kisam. Tua khit ciang i do, va do pen a thauhkhan lam pan ci ni maw, tua lam pan gen ni ci leng, i galkapte i do pen hoih mah ahi hang, denai cih mah banga mipi thih khaih lawlawmlawm le zong, mipite mah na, mipite mah kisi ding cih thu hi na, tua pen a diakdiak a bel va do, hih gal do lo a pen gualzawhna bel hong om lo ding ci mai ni. Ina hih Min Aung Hlaing galkapte a kiat kei leh lah i Kawlgam sungah pen sipuayi hi ta leh, nainganyi hi ta leh, amau pen Kawlte pau leh sumu choche hong bu ciah ci mai ni. Koi ci gen ding ka leh i hong kilalsak den ding dan uh suak ve maw, ei pau in. Ina hong kilalsak, hong kihisak den ding hong suak ahi ve. Tua cianga do lo ding a cite a ding pan pen hong hi thei, hong man khin lo sam ci ni. Ahi hang i gal do dan pen gentehna in ah hih Naypyidaw ahi zong, tua khit ciang Pyin Oo Lwin hi ta leh, tua khit ciangin ah galkapte kiang hih Zangkong, Mandalay maw, tua teng khempeuh ah tua munte ah hoihtak i do zawh masiah pen ei Zogam ah i losia langlang ah a 10000 bang i thah hang zong galkapte pen linglong zo nai khol, galkap ci ni, galkap ka cihte a makaite ci ni maw, Min Aung Hlaing, Soe Win cihte, Zaw Min Tun cihte pen linglong zo nai lo ding ahi ve. Bang hiam cih leh amau a teng li kim ci mai ni maw, teng li kim bang nei lai ahih cianga tua khat pen i tel leh ei lamah pen galkap va do vava zong bel do ding mah api, ahi hang i do dan siam ding in ah, gentehna lamkal khawng pana hong pai uh pen en bom lot thei ding, ahih kei leh thautangpi khawng tawh gentehna a mawtawpite uh galkap thei ding cih dante pawl khawng, tua dante pawl i hanciam ding kisam. Ina tua lo a pen, bangci di a kisam lopi a zong pum do muaimuai zong themkhat mipi a buai lo dingte pen themkhat i gal do dan pen etphat huai mahmah hi cih PDF te tungah bangci di a, a cian hong pia ci ding maw, khat ci ni na. Tua ciang hih i do le zong ahih theih leh galkap, hih PDF galkap a tamzawte pen i Zangkong Manli lam khawngah kisutuah mai ding in ah, tua kim khawngah mate gamlak ah om thei phial leng hoihzaw hamtang ding hi cih kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh tun i Chin Pyine a kido, Kachin a zong kido, KNU Likikaw cih khawng a zong kido ziahziah, galkapte zong si, Mipi lam pan zong a si nengneng om ci ni. In tua dinmun en ni ci leng, tua taka a 200 a 1000 bang a sih phial hang Min Aung Hlaing i bangci dih a, ama i gal, amah pen lungpatau nai lo, bang hang hiam cih leh amah si lo, ama tu le ta a sanggam u le nau bangmah kuaman thuak lo ahih cianga, tua pen amah patau lo e. Tua cianga tua pen Kawlgam ama i ukna a linlawm theih nadinga pen hih Naypyidaw, Pyin Oo Lwin, Maymyo maw, tuate a pen a galkap tentan kipiakna uh tua munte, tua khit ciang Yangon, Mandalay khuapi liante a gal tua munte a pen i do zawh masiah pen hih a ne lam pana do laklak i hih laklak tawh pen themkhat galkap bupa pen kihak lo ding hi. Bang hiam cih leh Kachin ten zong kum 60 val do khin, KNU ten zong tua bangmah kum tampi tak na do uh, amau zong si, galkapte zong si, tampi si in ahih hang i Kawlgam pen bangmah lok zo lo. Bang hiam cih leh galkapte in ah amau nasep dan pen AA te tawh kilemna bawl, Kachin te kap. Tua ciangah Kachin te tawh kilemna bawl in ah KNU kap cih dan. Amau a pen divide and rule ci ding maw, cih dan khat ah hong zang uh ahih tak ciangah maw, tua dan hi in ah, tua pen i galkap dan pen etphat huai hi cih a gen nuam hing. In ah tua khit ciang do lo ding a ci zaw deuh ci mai ni. Hih ZRA supporter te hi ta leh a makaite i genna bel, koi dan hong hi diam bel thei khang in ah, a tamzaw in do lo ding, mipi genthei mahmah ding cih dan mate, paulap ci mai ni. Tua zong paulap hoih khat bel hi mah. A yang va do lo ding cih lian ciangah gal do lo a gualzawhna ngah ci bel hong om pak khol lo diam maw. In ah galkap ki-ukna mah deih hang ei i cih leh bel tua pen thu tuam ci ni. In mi pen nam nih bek om ahi ve tu laitak, galkap deih maw deih lo, tua hi ziau. Galkap lam a pang ding maw, ahih kei leh mipi lam a pang ding, tua nam nih hi in ah, tua zong ZRA makaite lam pan a i etphat mahmah ding kisam in ah, ahi mialmual a mate do lo ding cih dan mialmual ciang hi lo in ah, tua zong hi khin lo. Tua khit ciang khat ka gen nop lai ah tu laitak pen NUG ahi zong, NUCC ahi zong, a tuate pen hoihtak hong kipan to in ah, NUG bang pen amau i nasepna pen tu ciang a gualzo hi kici thei. Bang hiam cih leh UN a pen amau a galkapten pen palai ngah lo ci ni. Tua khit teh ASEAN a zong pen bangci dih a kihel kuan ngah lo. Ahih tak ciangah gampua a NUG nasepna bel tampi tak gualzo hi kici thei. Ahih hang gam sungah zong pen a taita khat bel gualzawhna ngah veve. Ahi zongin cih mah bangin ah den a amau i nasepna a tongtat kik, hong etphat kik kei vua le pen kum 5 kum 10 pen mipi kigenthei mahmah ding, paito kha lai ding cih hi in ah, amau bel tu kum 2022 sung teitei a pen galkap pen khia zo ding cih amau i tangkona hi in ah, ahi zongin tua dan pongman tawh a tai le pen galkapte pen hemkhia zo nai het lo ding cih pen kimukhol. Tua khit ciang hih ZRA lam pan zong, Zomi Movement ci ziau in ah, a Tedim Tonzang Cikha ciang cih dante pawl tawh koimah naingan i sui nui puai ci mai ni, koimah a la kihel sawm lo in ah, tua dan a pum ngah sawm cih bang bel hi hak lai ding e maw. In tua sangin ah hih naingan i kihelna platform ci mai ni, tu laitak a CDM, tua khit ciangin ah hih lumu a phoihsi ci mai ni, tua pan platform khat, tua khit teh CRPH ci ni maw, a Zo a gualzo MP te kipawlna ci ni in tua khat. Tua khit teh thautawi makai teng ci mai ni. Tua khit teh NUG ci mai ni maw. Tua teng in thukup khuan a nei suak in ah a do lo ding khawng cih tentan sang in ah a dote pen i panpih zawh kei leh va nawngkaisak ahih kei leh gen siasia se lo ding in ah, tua khit ciangin ah fake account khawng tawh a tuamtuam khah se lo ding in ah, tua munsan taka tua naingai i kikup theihna mate hi NUCC om ai ve tun in tua munte a thugen khuan khawng i ngah theih nading. Tun CNF te bang in ah tua mun a thugen khuan ngai tak ciang a amau pen a thei lo ten Chin Pyine group a kusa sa uh ahi hang tua hi khin lo, hi lo. Tua khit teh PDF te pen a dang mi dang pawlkhat ten ah a ngawhna pen CNF khut nuai ah lut hi cih zong pen kei theihna ciangah tua pen man lo mate. In ah hih galkap a do, Min Aung Hlaing gal, Min Aung Hlaing le a pawlte a do, a dote pen ahi a CNF hi ta leh a kuakua hi ta leh a do khempeuh pen a kipawl theih kul lai ve. In pawlkhat in 1990 kum lai-a hong kap lupsakte uh, tua hunahte tun na sa lo cihna bel hi lo. Ahi hang tua hun a gen kikik ding hi leng cikmah cianga na kisem lo ding e maw. In tua hi in ah, tua sangin ah hih thautawi kipawlna platform panin ah ZRA te bang hoihtak makai siam ding un ah tua panin ah thugen theihna hong nei thei le uh hih CNF te khawng tawh hong kibalance pan ding. Tua lo ei sung a va gensiat thapaih tawh ei pen bangmah khangto lo ding. Tua pen naingai i vai-ah tua pen i tel siam ding khat tua hong gen nuam ing. In tua teng pan thugen theihna nei leng mipite in bang kisam bang deih cih zong en tua munsan tua platform pana ei kalsuan thei ding khat maw. In tua ciang CRPH lakah zong ZCD te khawng bang zong a kihel thei hi napi in ah a hun cianga amau kitel khawng ciang beka naingai i sep theih dan khata ngaihsun le kilawmsa ing. In tun Dr. Sasa bang bang hang min thei, aman a beisa huna tampi tak hi amau i Malagam ah a vanleng tualte hi ta leh huhna NGO nasepna tampi tak a nasep zawh mana min thei maw. In min thupi sa cih dan hi in ah i naingai i party te zong pen a platform khata hoihtaka hong ding, a ding thei uh hi in ah tu lianin a hun hoih laitakin ah NUG khawngah mate panmun khawng i ngah zawh nading, NUCC khawngah thu i sun zawh nading, i sun theih nadingin ah i kihel zawh ding kisam. Tua pen thau tawi, thau lawng khat zong kap a kul hi lo. Kihel limlim leng tua khit ciangin ah a maban ah thu kisung thei ding, tua khit ciangin ah Zogam, Zomite a dingin na kisem thei ding hi cih kei muhna hi. UN makaipipa i gen laina mate ngai le hang maw, dotna. Is Aung San Suu Kyi indispensable to the peace process? I think so. Look, I was sometimes very angry with Aung San Suu Kyi when she was in power, namely because of the Rohingya refugees. And the truth is that Aung San Suu Kyi, that had an enormous reputation internationally as a democratic leader and someone that fought for democracy for many years in jail and in very difficult circumstances, Aung San Suu Kyi has lost largely that reputation, has lost the international admiration and support exactly by siding with the military and supporting the military, even going to a trial to defend the military. So I believe it's absolutely inconceivable that after everything that happened, if any criticism Aung San Suu Kyi would deserve is to be supportive of the military. So this attitude of the military in relation to Aung San Suu Kyi is not only politically a disaster, but it is also morally unacceptable. Tua a genna pen Aung San Suu Kyi in ah ICJ ah mate, tua Rohingya te vai a pen galkapte gum, galkapte lam a pangin a va kihel pen lamdang sak huai mahmah hi. Democracy a dinga a thuak mahmah khat le a mapang mahmah khat, a minthang mahmah khat in tua dan a hih pen naingan taka mate, ama i vangneihna pen kiamsak mahmah hi cih tua UN thuneipa in a gen hi. Ina tua lo hi, Kachin galkap bupan zong a gen pen bang hiam cih leh Aung San Suu Kyi in ah Panglong sacho pen mikim pa, mikim kihel zo lo hi. Ahih manin ah Panglong sacho pen hoih lo hi. In mikim a ding hoih lo hi cih le amau i bangci dih a mipi Kawlte i lumyuci wada mate tua tawh hong kalsuanpih hi cih a genna om in ah zong hi takpi hi. In Aung San Suu Kyi pen mipi in tu ciangciang pen a beisa bangmah a tel lolo ten thauhkhan ci ni. Ahi hanga tua pen a lauhuai mahmah khat zong ahihna zong tua bangci dih a Rohingya te vai bangah galkapte lam a pang sese mate cih khawng tua khit ciangin ah hih Panglong sacho bang pen kicing lo hi, tua ahih manin i phiat ding hi cih khawng pen a lungsim takpi tawh taintate a ding pen ngaihsun het lo hi, federal ahih kei leh tantu a khuaizi ngah nadinga pen aman pen hong deihsak vangvang lo hi cih pen a lungsim tawng pen kilang kitel mahmah maw. Tua hi in ah a genna tua Kachin makaipan a genna pen taintaten bang ngen ding cih na ngaihsut uh sangin ah, bang pia ding cih ngaihsun zaw un cih ama i lungkim phat lohna mate tua gen in ah tua zong a taktak a NLD vai i tel ding hoihtak a naingan a lihla khol lo ci mai ni, a tel khol lo ten pen NLD deih mahmah. Ei mi sung bangah pawlkhat pil a kisamawh lo ten na deih mahmah uh ci ni. Ahi hanga a sungtawng taktak pen tua dan hi cih pen hoihtak a kitel in ah tua pen i tel kei lailai leh nidang ciang zong kithuak to lailai ding hi cih zong maw, kei i muhna khat hong gen nuam ing in ah hih thautawi vai le tua ciang a diakdiak a NUG i nasep zia zong a tongtat kei, hong etphat kik kei vua le pen kum tampi kido kha thei ding. Ahi hang hong pilbang vua, hong hanciam mahmah vua le pen a sawt lo khat a pen galkap ki-ukna pen kilawngkhia zo ding hi cih kei muhna hi. Tua khit ciangin ah CDM vai maw, galkap CDM vai bang pen CDM lut ding cih ciang tua amau hanthawn in ah, ahi hangin ah CDM a lut leh ama i nuntakna tua khit ciang a nek a dawn ding a kipan a khasum cihte a kipan zong maw, tuate khong zong hoihtak a amau NUG in ah amah khan pia ding zong a beisa un ah zong pia maw pia lo bel a ti cian bel gen thei keng in ah tua pen Kawlpau in ci leng cece lawnglawng ci mai ni. Tua pen hih galkapte i hoihtak a a lungmuan zawh nading a gentehna galkap khat bang CDM lut nuam ci ni. Ama i CDM lut theih nading a a kantan ding lampi ah galkapte lauhuai mahmah. Tuaten man kha zenzen le amah pen that lum ziau thei cih a kipan tua khit teh amah tawh kisai a innkuante i nek ding dawn ding ahi zong amau i lungmuan nading ci ni. Tuate khawng a kipan in NUG in kician taka hoih taka a tangko lai ding kisam. Bang hang hiam cih leh galkap pen CDM tampi hong lut leh i kikapna zong bangci dih a, a si a mang a liam hong tawmtuam ding hi. In tua khit ciangin ah hih Min Aung Hlaing galkap pen kilongkhia zo baih ding maw. Tun pawlkhat in a gen tak ciangin ah teng 4 bang a om lakah 80000 khawng bek hi galkap thei taktak, galkap a kuan lian thei taktak cih khawng om maw. In tua zong hi thei hi lo thei ci ni. Tua khit teh pawlkhat leuleu in ah galkap pen teng 4 lakah galkap thei lian pen teng 3 khawng bek hi cih dan a kipan a gen zong om. In zong hi thei ci ni. Tua hi tak ciang a galkapte tampi takin ah CDM a sep theih nading a pen NUG in deih taka mapang a mipi lakah tua pen hoih taka a tawsawn ding uh kisam. Tua khit ciangin ah amah khan a piak ding uh mate ci mai ni. Tua pen nakpi taka hih galkapte theih ding a maw, hong genkhiat ding uh kisam hi. A beisa hun a bel sem lo cihna bel hi lo in ah, a yang nakpi taka hong tangko le uh, tua hi leh galkapte CDM tampi tak 50000 maw, teng 1 maw cih dan khatin hong lut le uh pen manlang taka gal deih tak kap kop kul lo a, galkapte pen hong piu thei ding maw ci ni. Hih Min Aung Hlaing galkap pen bangci dih a, a hing a kiman maw, ahi kei leh amah Russia maw, Sen a tai maw cih dan khat maw. Hi in ah tua dan dinmun hong tung thei ding hi in ah, pawlkhatte in ah hih bang tawh, hih PDF te hih bang tawh zugual zo thei kente cih khawng a gente om in ah, a hiang tua dan a PDF te tha ka piak nop ah, tua dan a bangci dih a lungkiat theih nading a gente lakah i etteh theih ding ah, i zan deuh mahmah thupiang Afghanistan a thupiang gen ni ci leng, tua laitak ah amau i a kumpi galkapte zong pen teng 3, teng 3 val deuh khawng teng mai ve hi in ah, i Min Aung Hlaing galkap tawh kikhai lo, kilamdang lo lo ci ni. In tua pen Taliban te in ah amau Taliban te pen 50000, galkap 50000 khawng bek ci ve maw. In amau pen tua kumpi dinmun pen la zo uh ahih tak ciang a, ei a pen tun Kawlgam bup, mipi bup in ah galkap a kimudah hi in ah, zawh loh theih loh dinmun ahih ciang a pen tua Afghanistan te vai en ni ci leng pen tuate sang a pen ei a pen tampi tak a ta zaw. Ahih hangin ah i kisap pen galvan kisam, sum kisam ci ni. In NUG in a nasep ding pen galvan a dik ah PDF te hoih tak a piak zawh ding, tua hong piak zawh peuhpeuh a le tua khit teh hih nasepna mate den a ka ci mah bang a Min Aung Hlaing pen Naypyidaw ah a om hi in ah, tua kim ah deih tak a lo sia zo a linglawngsak zo leng pen a manlang a pen Kawl galkapte kikhel mahmah ding hi cih le tua khit ciang hih thau vai ah ci mai ni. In hih mipian bangci dih a leilam ah ci mai ni, leilam ah PDF ten pen tu ciangciang pen a zanggam ahi zong tampi tak zo uh ahi ve maw, PDF ten zo zaw thamtham ci mai ni. Galkap a si le hih mipi a si tuat ni ci leng tampi tak kikhai mahmah. In ah ahi hang a ngongtat galkap, Min Aung Hlaing galkap ten ah tua dan a hih leilam ah a lel uh tak ciang a vanlam ah mate, vanlam pan a galvan leng tawh na kap zel, na su zel uh ahih tak ciang a tua teng pen a tamzaw in si lel ci mai ni. In ah tua hi in ah tua dan te pen bangci leh gualzo thei ding hiam i cih tak ciang a tua dan a kap thei ding pen Israel, US cihte khawng in a tua dan letnet nei ahi ve maw. Lianpen a in Israel te bang in ah amau i a huang sung lian ah thauvui, thautang ci mai ni, a len le amau i dong cih pen deihtak leng vingveng in ah tua pen vanlaizang a kap in, puak kham ziau ci dan maw. In tua pen mipi sukha lo, mipi a sukha phial zong a mi tampi tak sukha ngawh lo ci ni. In tua dan system pen a nipi nia ci mai ni. Tua khat pen hih makai lamte in ah NUG lam pan ahi zong, NUCC ahi zong, PDF lam pan ahi zong tua pen lila huai mahmah hi. In i tulaitak pen leilam ah pen Zo hi zong cih theih maw, 50-50 hi zong ci leng zong kikhial lo ding. Ahi hang a vanlam ciang a pen PDF ten kizo zo lo, a do nading om lo ci ni, lennet om lo. Ahi tak ciang a kizo zo lo in ah tua dinmun ah haksa, tua pen i gualzawh nading a pen gentehna galkapte i galvanleng khat lengkhia in ah tua mun a tun leh deihtak a dongci khat lengto vingveng ding in ah kapkhia ding cih dan maw. Tua dan ni sanit zong i ngah zawh nading pen hih NUG lam pan zong ngaihsut mahmah ding thu khat hong hi in ah tua dan nipi nia pen i neih zawh nading a PDF te i tentan mate kah theih nading zong a vaihawm siam ding uh tua pen kisam. Tua teng kicing peuh le pen Kawlgam hih galkapte pen a kizo, pawlkhatte in kizo zo baih lo ding hi a cite a ding a pen a sawt lo a gualzawhna pen hong tung hak lo ding hi. Tua i tak ciang a hih gualzawhna ngah khit khawng ciang a naingan i party te khawng ahi zong i kikhualsat san sang a tu laitak a pen bangci dih a ready sa a panmun la i om ding pen thautawi makaite ta leh naingan i party te ta leh tu a hun lap lai a hoihtak a kiging khol a i om ding tua deihsakna tawh hong gen hi ing in ah hih sung a pen a kikhial ahi zong genkhial a om leh keima i mimal muhna hi cih tawh hong sansiam un cin hong gen nuam ing ei leh lungdam ei.